Aki nos ta na Rooi Santu, na kas di mi mayornan. Dia mi tabata chikitu, semper ora sinkor bati bo ta sa ki ora esei ta. Pasobra bo ta tende un tiru masha duru mes, Tim! Anto mi ta kòrda mi mama semper ta bisa, Ata tiru di Nieuwpoort a tira. Anto esei ta nifiká ku sinkor dje tardi na Nieuwpoort nan tabata rementá e seru pa na e dia siguiente nan por a saka e wama fo'i den e seru. Anto semper tambe ora nos tabata chikitu ku nos tin ku kanda bai tienda, semper mai ta bisa nos, Mai no ta laga nos bai muchu lat, pasobra e ora ei e tur e dòmtrùknan fo'i Nieuwpoort tabata baha. Sinkor dje tardi E ora ei tabata ora ku mi tata tambe tabata yega kas. Dus, sinkor nos mester ta kla, prepará nèchi pa ora e bini, nos a baña, bisti paña pa nos ta nèchi. Na Akademia Pedagógiko mi a hasi opleiding di e avondopleiding, e deeltijdopleiding. Anto a base di e eksperensianan ku mi ta tin, mi a disidí di skibi e skripsi over di Mijnmaatschappij, kual ta masha interesante. Pero no esei so, pero tambe henter e historia kon Kòrsou a. a wòrdu formá. Anto den historia ei bo ta topa tambe kon Tafelberg a wòrdu formá i Fuikbaai, pero tambe kon e fosfaat tambe a wòrdu formá, lokual ku ta hopi importante, tabata hopi importante den e tempu ei. Akinan ta ègt hopi bunita. Akinan nos ta pará na parti patras di Tafelberg, anto nos ta mira hopi bunita kon e Tafelberg a wòrdu formá algun miyones di aña pasá. Ta asina ta ku ta tin un temporada Ku henter e parti di e sero aki tabata bon nivel di awa. Anto, ora tabata bon nivel di awa, e koral a wòrdu formá riba e lokual ku nos ta mira awe. Despues, ora henter e seru a bole bien riba trobe des ku e nivel di awa a baha, paranan di laman ku tabata biba den laman a bin pone nan mers, òf ora e paranan muri, nan eskeletonan tabata keda riba e seru. Anto asina e formashon di fosfat a tuma lugá. Dus e mers di e paranan a drenta den e kalki, anto esei a forma e fosfat. Anto e ta hopi bunita pasobra nos por mir'é akinanan aktualmente. Meneer Van Heijnen por konta mi algu di e industria ku tin akinan na Mijnmaatschappij? Sí, Mijnmaatschappij ta un mina di kalksteen. Antes e tabata un mina di Fosfaat, Te nos ta nos ta eksportá un tiki fosfaat pa Guyana, pa British Guyana. Awendia Mijnmaatschappij ta produsí mas tantu e limesteen, limestone, ku ta un kalksteen ku tin un bon kalidat, e ta basta duru, ku por traha beton di dje, bon kalidat di beton, bon kalidat di blòki, anto Tambe tin den export un kantidat di kalksteen ku nan ta usa den chemische toepassingen. E tin su balor muy grandi. E Tafelberg tin su piedranan voorlopig pa un trinta pa kuarenta aña. Ke men nos ta sigur ku nos tin un export di un produkto ku ta ya hopi importante pa nos isla. Nos ta mira den e pianan un koló pretu ku ta e adernan ku ta forma rondó di e fosfaat. E fosfaat a penetrá den tur e añanan, miles di añanan, di e nos ta yama e wama ku ta ku ta bin fe e paranan di laman, e makuakusnan ku meuche. Nan tabata nèst akinan hopi aña pasá, anto e restonan, e sushi di nan a penetrá den e kalksteen, anto esei a forma un fosfaat. Anto tin kaminda bo ta mira kla e diferensia di koló manera aki, nos a bula un pida ku ta un otro koló fe e pida ku bo ta mira patras einan ku ta mas blanku. Esei ta puru kalksteen, anto tin mes ora bo ta haña un diferente koló, un tiki pretu asina, nos sa ku tin un fosfaat den e piedra. Francis, bo por konta mi algu tokante di e piedra aki? Bon, bo sa, esaki ta un pida piedra di kalki. Manera bo a konta awor ei, di ku ta prosedente di e. Tafelberg. Si. Anto bo ta mira manera kristal den dje, no? Eigenlijk tambe ta e proseso ora ku awa di awaseru ta baha den e piedra di kalki, anto e ta forma e kristalnan aki. Un dato interesante tambe ta ku nos tin nos dor di e kantidat di piedra di kalki ku nos tin na Kòrsou, nos tabatin e posibilidat pa forma marmer, pero dor ku nos isla no ta asina aktivo di volkan, sin hopi volkan akinan, esei no a tuma lugá. Anto esei ta sosodé na, a sosodé na paisnan manera por ehèmpel na Italia, un pais ku ta produsí hopi marmer, esei a sosodé einan. Asina ku nos aki na Kòrsou lastimamente e no a no a tuma lugá, anto p'esei nos tin, nos por saka fosfat. I piedra di kalki i santu keseinan so aki na na Tafelberg. Ok. Ora John Gordon na aña 1871 dado momento a descubri fosfaat na Klein Curaçao. Anto den añanan cu e tabata nabega entre Willemstad pa Klein Curaçao pa haci su negoshi, el a ripara e formacion di ceru akinanan. Anto el a sospecha ku lo tin fosfaat akinan. Bon, esei esei nan ta bisa. En bèrdat John Gordon eigenlijk na prinsipio e tabata riba kaminda di un barki bela pa Boneiru. So na Boneiru e kere bai wak ku tin fosfaat, pero stroming a hib'é e barku a Klein Kòrsou. Anto ora el a yega einan el a baha na tera el a diskubrí fosfaat na Klein Kòrsou. John Gordon haña e bo bisa e pèrmit anto pa saka e fosfaat na na Sero di Santa Barbara, pues na Tafelberg. Pues no ta asina ku ta e a diskubrí e fosfaat, pero el a haña e konseshon pa saka e fosfaat na Tafelberg tambe. Nan ta bisa ku den prensa na Hulanda tabata sali ku bo tabata haña fosfaat tur kaminda na Antias. Entonces esei a pone ku diferente kompanianan a lanta. Aki na Kòrsou por ehèmpel tabatin un kompania ku a lanta na Asunshon pa buska fosfaat. Nos a mira te ainda sobrá dje mina. Na Sero di Ronde Klip tambe nan a buska fosfaat. Nan a bura tres tùnel pa nan investigá e sero pa wak si tin fosfaat, pero einan nan no haya nada. Anto e dos kompanianan aki despues a bin bati bankrut pasobra nan no haya sufisiente fosfaat. Korekto. Korekto. Un kos tambe mi ta interesante, dado momento e ta bon nos por bira aki ratu, pasobra e fosfaat ta wòrdu eksplotá akinan, pero e tin ku bai, e tin wòrdu eksportá. Anto e parti di Fuikbaai ta hopi bunita pa nos mira aki ratu kon e bar kon e barkunan ta drenta. Kisas nos por mira barku ta drenta, pero nos por mira kaminda ku e barkunan ta drenta i pa nan sali bai bek afó ku e fosfaat. Mi yama Mender, mi ta bisa rèp di e fòtfat. Sei ronda klip ta aki te kek. Ora e pasi banda mester rond bre pa bo mira un gròt un tùnel mas pa wak e bunitesa bo no por keda na kas. 70 di diesocho shin Keintura di fòtfat a subi riba shin John Gordon a bin for di Inglatera. Esei, sí, mi no a spera.